Kumjai listing ani tara teret ki assembly mikhalda NPP ki ticket mai paklaktuna Youth Affairs and Sports ki Minister Oiriba Letpau Hauki BJP headquarter New Delhi da pangthokpa thorang amada BJP da yaukre ngasi ayu pung mari rom tarakpa matamda Imphal East District ki Telepati gi Kalamal Godown gi gate mapanggal kalaba IED mapukhaibre thodok aduda asok apandi amadi yahogre Amasung India da hauki ba pung kun mari da COVID ki positive case listing mapan gi bathakte hengalaki New listing tarik ki bathakta phagalakuna recovery rate chada martu tarani bandasni mari zero oidi Am bukrum zari atom na groups impact news ni aidi na thingu zamna hozi punjas fa gi maroi pausing yam da pizari Kumjai Englishing ani tara teret ki assembly mikhalda NPP gi ticket tamai paklaktuna Youth Affairs and Sports ki Minister Oiriba Letpau Hauki BJP headquarter New Delhi da pangthokpa thoram amada BJP da yaukre Union Minister Bhupendra Yadav na party gi lengyan yan biduna amadi certificate khusinaduna Letpau bu party da taramna okhi thoram aduda BJP gi national spokesperson Sambit Patra su sarukya ki Prime Minister Narendra Modi na paikhalakliba thabak thoram sing maru oina sports ki initiative singbo Minister Letpau Haukip na thagatpa phongdoki Imphal East District ki Telepati da mapanggal kalaba IED mapokhaikre thodok aduda asok amata apan amata yahogre Impact News na fangba pawada IED adu ngasi ayupo mari rom tarakpa matamda Telepati gi Galamal Godown gi gate tapokai khibani Godown asi mafam aduda laiba chahi humudra humdoiram suraba Ramnath Sahu koba miyoi amagi ni hairi ayuk anganba amadi mi thokna daba matam oibana IED pokhaiba aduda asok apan amata yahodabani hairi Godown adugi gate ta khinba CCTV camera gi record matung inna Activa gumba gari machada lakpa masak khangdaba misak amana IED adu thamlambani haiba khangba ngamle thodok thokfamda Imphal East Police ki kangbu laktuna yengsinbaga loinana case amasu lokhatkre hairi Nupi amabu ikai khumnaba manghalaba matung hatoktuna hundoklambagi case ta maral lairaba nupa ama mapunsi supa jail da thamnanaba fast track court to Manipur gi special judge na YL pikre jail da mapunsi chupa miya taraba misak asi wangjing tentha dagi chahi kuntra suraba tekcham bijaras apokpa shyamni ngasi YL tariba case asigi thodok asi Englishing ani tara mangagi June tha da thokibani thodok aduga mari lenana matamaduda yairipoki SDPO oiramba sarangthem hemantana investigating officer oiduna case asi thigat pagaloinana session court thobalda case chathaduna lakhi case asi High Court of Manipur gi yathang matungina fast track court ta transfer tawraklaba matung makhata na case chathaduna tha asigi tang kuntareta sanayai masi maral leire haina lauthorakibani maral gi matungina sanayai mana phangadaba chairak asi fast track court tu gi judge Brajachan lauthoki Ningthauzam Rohit Misigi matang da chap chaba wafam khangdana Hairo Kendri gi MLA Thokchom Radeshyamna mathom maram khangdaba wafam thamba laibak thibani miyam gi luchingba ama oina lale hairabadi lale haiba ngambagi thona leigadabani haina leikhidraba Ningthauzam Rohit ki yum gi maikai dagi thamlakli Manipur Press Club ta Paumi Singha unaba amada leikhidraba Ningthauzam Rohit ki mayamba Ningthauzam Roshan na hai haukiba December gi tangkun mathoi gi ahing nongya gi laibak thiba thodok amada mahagi manau nupa Ningthauzam Rohit leikidre amadi mahaki apokpa Ningthauzam Prem Chandrana aruba phibam da soktuna ngasi fawba laikatnaduna leiri thodok thokpa numit asida Hairo Kendri gi MLA Thokchom Radesha masamayum da leiba sunate mahaki worker khara ki wafam da yumpham oiraga laibak thiba thodok aduda manau nupa amadi mahaki worker chenadi hairi masigi matungda thodok asigi matangda police na MLA gi manau nupa yauna chenaba miyoi taruk faraba phawbada makhata na amu mahaki manau nupa chenade hairi thodok aduda mahaki manau nupa chenade hairabadi police na phabagi maram leite masigi mathakta thodok aduda sokhiba mahaki apokpana thodok adugi eyewitness oiduna MLA gi manau nupa yawi haina testify tawkhrabani miyam gi luchingba ama oina lale khanglabadi lale haibagi thauna leigadabani haiki yamna aidi maram zadaba haitare moina tawrije siribaduna kemta khandaba mapanda leiramba pochai amani khara khugairam bai
ꯃꯛꯇꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ ꯇꯔꯥ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯖꯒꯦꯕ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦꯕ MLAꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ꯕꯣꯠꯇꯣ ꯀꯥꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯣꯠꯀꯩꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯕꯣꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯆꯦꯟꯗꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯖꯦꯜꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯅꯤꯁꯃꯦꯟ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯂꯦꯞꯄꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯖꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯁꯨꯛꯌꯧ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯍꯩꯔꯣꯛꯀꯤ SCꯒꯤ MLA ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯇꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ JAC against the brutal killing of ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯔꯣꯍꯤꯠꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯐꯥꯒꯠꯂꯨ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯚꯣꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ MLA ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯀꯥꯔꯗ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 12ꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠꯅ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇ CRPCꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟ 194 ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯔꯐ꯭ꯌꯨ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯊꯧꯕꯥꯜꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ Imphal West District ki manung chanba Kaisampat Laimazam Laikaida yum ama mai chakre mai chakpagi thaudog asi ngasi nungthil pung 3 khara helakpa matamda thokibani maina chakraba yum adu taruk suba IRB gi assistant commandant oiba yumnam Indra Kumar gi yumni mai chakpagi paw hek phangbaga Manipur Fire Service tamadi Imphal West District Police ki team sing laktuna mai adu muthatkhi hauzik fawbagi oinadi mai adu karidagi horakpano amadi malchang kayam mangta khrage haiba adu khangbangamdri Matang Swaisida break amalogje break ki matungda Malem amadi India gi leiriba COVID-19 case ki update amadi Manipur amasung malem gi tongan ba e pau sing puduna lakchege Impact News pu meeting tadum lebiu Impact TV presents Mega Manung Hotna on 31st of December 2021 on the topic 2022 Kanagi Laingak powered by Babina Groups co-powered by HVS CJ Hospital and Research Institute of Private Limited Likla Macy, come and complete your dreams. Banthoibi Housing and Finance Company Limited, Nishikant Sapam, BJP intending candidate Kaishamtong Assembly Constituency, MSPR Enterprises Authorized Dealer, Cargill and CPF, Medilen, making healthcare accessible and affordable, Machilva Agro, one-stop solutions for agriculture and horticulture, Pointrex Educational Solution Private Limited. Notice the ahan oina RBI na regulate toba amasung Ministry of Finance Department of Financial Services Government of India na Surface Act 2002 gi makada financial institution ama oina sakhang khraba Pradhan Mantri Awas Yojana Housing for All mission gi makada subsidized home loan pibada mangjil thariba Panthoibi Housing Finance Company Limited amadi masigi sister company singi Guwahati yauna branch tarahundoi hangdokchare chahi 13 ki khongchata lakraba Panthoibi Housing Finance Company Limited tagi miyamna financial facilities sing lawirana ningsingjari Panthoibi Housing Finance Company Limited and its sisters company Uripok Taurambam Laikai. Mayambu Mugana Taramna Okchuri Bulletin Sigi Makata Pau Miam the Pizadi. India the Hoki Punkun Marida, COVID Tegi Mio listening Teret Kimatata Pagalatuna, Pagalakpagi Chang Chada Marfutarani Pandasmik, Marisino Oiki. Lebaka Sigioina, Apunba Pagalakpagi Masing, Kror Ahum, Laknifunito listening Yankimato Hele. Hokiba Punkun Marida, COVID Tegi Mio Johunga Nile Kidre, Apunba Lekidraba Masing, Lak Mari listening Marfu, Changa, Yank Marfutarani Toisure. Haukiba Punkun Marida COVID ki positive case lising mapan ki mathakti hengalaki COVID ki apunba case masing crore ahum lakh nipan lising nipan hele hauzi lebak asida COVID ki active case lising humbudra teret ki mathakta leiri nakalamarom da lebak asida COVID ki variant Omicron gi apunba case masing chatret ka marfu mathoi sure ngasi positive oibagi chang chada
निफुमरीदा हेनगलखी लेबाक असिगी ओइना दिल्लीना ओमिक्रॉन की अपुनबा केस चनी के कुंठा निपान लेदुना केस ख्वाइदगी यामना लेबा ओइरे अमदी महाराष्ट्रना अपुनबा केस 163 लेदुना अनिसुबा ओइरी नाकलमरोमदा मालिमगी ओइना कोविड की अपुनबा केस मसिंग करोड़ 19 लाख कुंठा निथोइ लिसिंग निफु हेले मालिमगी ओइना कोविड तगी लेखिदबगी अपुनबा मसिंग लाख 53 लिसिंग कुंठा माथोइ सूरे अमदी मालिमगी ओइना कोविड तगी फगलकपगी अपुनबा मसिंगना करोड़ 15 लाख 19 लिसिंग 19 हेले मिखलगा मरी लेना थबक तौगदौरिबा ऑफिशियल पुमनमक कोविड वैक्सीन की 3rd डोज प्रिकॉशन डोज ओइना कापथोकननबा सेंटरना मरी लेनबा स्टेट अमदी यूनियन टेरिटरी सिंग द खंगनख्रे थौरांग असि कोविड की अनोवा वेरिएंट अमसु ओइरिबा ओमिक्रॉन असि मियोय अमदगी अमदा संदोकपदा यामना थुब असिना मरम ओइरगा चेक्सिल थौरांग ओइना बूस्टर डोज कापथोकननबगी थौरांग असि लौखलकपनि हाइरी इमालेबाक मणिपुरबु निंखा तमननबा होनबदा थवाइना पोंथा पीख्रबा अथौबा ब्रीड टिकेंद्रजित की 165 सुबा मपोक कुमोन थौरम मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC न सिंधुना पांगथोख्रे बीटी रोड लेबा कांग्रेस भवन द पांगथोखिबा थौरम अदुगा मरी लेनना स्टेट असिगी हाना चीफ मिनिस्टर ओइरंबा CLP गी लुचिंगबा ओक्रम इबोबिना हाई लाखलिबा 12 सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव इलेक्शन ग मरी लेनना स्टेट असिगी तोंगान तोंगान बा असेंबली कंस्टिट्युएंसी कयादा ममांग द थ्रोखिद्रिबा मोंगदा वायलेंस की थौदो कया थोगलखलिबा असि यामना लाइबक थिबनी थौंग असि कांग्रेस पार्टी ना अकनबा मोंगदा कंडेम तवी मखा ताबा असिगुमलबा हिंसा की थौदोक असि थोक्तनबा होनसी लोइनना मिखल असिदा मियामना मखोगी अपाम्बा मिहुट अमदी पार्टी फ्री ओइना खंजनबगी हक अदुसु PC हाइना ओक्रम इबोबिना मखा ताखी कांग्रेस पार्टी दी कोई वायलेंस ता हिंसा दा कोई थाजब लेते नकी इलेक्शन से हाना अंत ओइगिदिबा मवोंग दा वायलेंस ना हाना होबसे मसी तौबिगनु मसी स्ट्रॉन्गेस्ट टाइम दा कांग्रेस पार्टी दी कंडेम तवी मसी तौबिगनु प्रजा सिंगना अपाम फ्रीली मोइना अपाम्बा मिहुट मोइना पामजबा पार्टी दो मोइना तुम खंजेसुनु हाइदना कोई सुमाइना अपील तौजरी कुमजाई लिसिंग अनि कुनगनिथोइदा पांगथोकदौरिबा स्टेट असेंबली इलेक्शन दा कांग्रेस एब्सोल्यूट मेजॉरिटी फंगदुना सिंगल लार्जेस्ट पार्टी ओइगनि हाइना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की वाइस प्रेसिडेंट ओइरिबा KH देवव्रतना फंगदोरखली लमलाई असेंबली कंस्टिट्युएंसी दा कांग्रेस की मिरेप ओइगनि हाइदुना लाउथोख्रबा अचोइबम देवेनगी मैनिफेस्टो अमसुंग पोस्टर रिलीज तौबगा मरी लेनना मोटर रैली लमथाबगी थौरमदा फंगदोखिबनी लमलाई ब्लॉक कांग्रेस कमिटी न सिंधुना लमलाई कैथेल दा पांगथोखिबा थौरम अदुदा देवव्रतना मखा ताना इलेक्शन असिदा कांग्रेस की अकनबा लंबा असि BJP गा ओइगनी मसी करिगुंबदसु NPP ओइरकपा याय चिंगी लमदना कांग्रेस की अकनबा लंबा असि NPF न ओइगनी कुमजा इंग्लिसिंग अनि कुनगनिथोइदा पांगथोकदौरिबा स्टेट असिगी जनरल इलेक्शन असिदा कांग्रेस की माइकैदगी असेंबली कंस्टिट्युएंसी खुदिंगमक्ता मिरेप थादोकनी हाइना फोंदोखी ताममदे चही मंगा लेबदा चही ओहम मखोय की सरकार की मदंग लेबदा करी तबंग में लोकता की स्कैंडल हाइजलगा करी फाबंग में कांग्रेस के हांड चीफ मिनिस्टर ओरंबा श्रीबो बगी मतकता मोइना सथबा एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के CBI के केस पुनमक ममुताना मोइ लोसनबंग हमदबजे चही ओहम द करी ngame मोय लोकता के स्कैंडल की करी फाइंडिंग लेरे होजि पाउदा मीबु हरास तौबा सरकार पाइरंग ngमेदना तौबा अदुगा मणिपुर मनुंग दसु ngasi मरी मंगानी की ममुंग द थोइबा सिविल लिबर्टीज में मांगलिबा जर्नलिस्ट में फाजल NSA थमजनबा अमुक्ता थोक थौदोक मयाम से मसी मतुंग थोरक्तनबा गणतंत्र की लेबाक की राजनीति की अदुगा डेमोक्रेसी की रूल ऑफ लॉ की आइन की मतुंग लेबाक पानबा चनलोंजल से अमुक हंजने विदा कांग्रेस पार्टी ना अफबा अकनबा लेबाक की नमता कथोक पंगनबा कैंडिडेट मयाम खलगा कोई थाग चनब होनबने थौरम अदुगा मरी लेनना कांग्रेस मिरेप ओइगदौरिबा अचोइबम देबेना लमलाई असेंबली कंस्टिट्युएंसी असि लंबी थोंग इथै लौखोंग मही मशिंग अना अयेक अमसुंग चौखत थौरांग यावना हिरम कयादा सोथबा कंस्टिट्युएंसी अमा ओइरी असिगुमलबा फिबम असिदा कंस्टिट्युएंसी असिदा लैरिबा मियामना कंस्टिट्युएंसी असिदा लैरिबा अवाट अपा कया असि मुन्ना मसक खंगमिनसी हाइना फोंदोरखी मसागी हिंगोल लेजदबसिना मी अमदा पॉइंट मंगा पीबा मसागी मयूम लेतबसिना मयूम साबीबा लबुकते इसिंग फंगनबा लुखाबीजिंजे मसिगे तुंगान बी स्कीम अमा पीबा सरकार की पेंशन फंगौदबसिंजे लोइम पेंशन फंगनबा लाइराबन मरम ओरेगा लारिक लाइसु तमहौदबा ngमदबा मयाम दो लाइ लाइसु फ्री द तमहनबा इलेक्ट्रिक पुसनबा ngमदबा इलेक्ट्रिक फ्री द पुसनबा सोमुंग द लेरंबा SDC जे पोरमपाता पुगरे मसिजे सोमुंग द हानगी मफम द पुजरकनी नापेट परि द लेरंबा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर कुइरे दिफंग ओरे लेरे मसि फंक्शन तहोलगा खुदोंग चाबा
पीहनगनी लमलाई केंद्र लाइरब कोहनबा लमलाई केंद्रबु साखोटपा लमलाई केंद्रबु अवोनबा केंद्र अमा पुरकनबगीदमक्ता चटप रैलीनी थांगमैबन केंद्र की मनुंग चना नागमपाल फौगाई सांगबम लेकाइदा लैबा इबुदौ मोइरांग पोकपगी संगलेन ngasi MLA खुमुकचम जोइकिसना संगातुना मियाम द खुचिनख्रे मियाम की मिहुट अमा ओइना मियाम द पीकिबा कमिटमेंट मपुंग फाना पांगथोपा ngamgadabani पॉलिटिशियन अमा ओइना मियाम द नमथाक तौरोइदबनी हाइना थांगमैबन केंद्र की MLA खुमुकचम जोइकिसना फोंगदोख्रे ngasi Nagamapal Youth Development Club amadi maikai adom gi miyam punna khutsamnaduna pangthokiba achamba thoram amada ibudau moirang pokpagi sanglen MLA khumukcham joikisana maikhum hangdoktuna miyam da khutsinakhi thoram aduga mari lenana MLA khumukcham joikisana hai state asigi kendra humpu leibagi manungda thangmaiban kendra yamna ingna chikna leiba ngamli masigi maramdi kendra asigi luchingba amadi miyam gi mihut ama oina miyam da pikiba commitment ngasi fawba pangthoktuna lakli थांगमैबन केंद्र की ओइना केंद्र सिगी क्लब सिंगना अखनबा थौरांग लौखटनादुना केंद्र असिदा इलेक्शन ग मरी लेना अहेनबा थबक थौरम तौबा याहनदबा मरम असिना यामना इंगना चिकना लेबनी हाइरी मसिमक अतोप केंद्र सिंगदा लेबा लोकल क्लब मैरापाई बी सिंग मपुंग ओइबा थौदांग लौरगा पाइखल हनिंगी हाइखी प्रजा के अवाब तार येंबियो लात्रगा हजिकना प्रजा की सेवा तौनीना कोक तुपी मुसल थोलको मैम सिदने अखोना राजनीति की थाक से मखल तौरे थांगमैबनी वाद नतेको मैम पुनमक येंसे पॉलिटिशियन मियाम की मिहुट गाइसे पंया याब पतौ तौबई मोंग चंजनबसे तिंगथोना माना तौरीब एक्टिविटी माना तौरीब लमचत साजत मदुगी मतुंगना प्रजाना वारेप लौजसनु हैदना आइना माने खनजे आइबु सगलिब ग्रुप तुदैदा नमथाक तौबसे मसिदी ख्वाइदगी चावबा पापने हैबसे मसे थमजगे अदुना नमथाक तौदना तसेंगना दुम मिरे ओइनब होनबियु प्रजा मयामना थागलकाना दुम माइ पाकनी हैबसे अदुनेना थमजरिसे प्रजाना यारगदि माइ पाकबय वालैते ओइनाम केंद्र की ओइना लाकदोरिबा स्टेट असेंबली मिखल द इंटेंडिंग कैंडिडेट ओइरिबा लाइतोंजम ब्रोजेंट RPI आथवाले द याउख्रे ngasi RPI आथवाले मणिपुर स्टेट यूनिट न सिंधुना लाइतोंजम ब्रोजेंबु RPI आथवाले की नेशनल जनरल सेक्रेटरी ओइबदनतना पार्टी असिगी मणिपुर स्टेट यूनिट की प्रेसिडेंट ओइना सुथौपुरिबा महेश्वर थौनाउजमना पार्टी असिगी कैसामपाता लेबा ऑफिस तरामना ओख्रे RPI आथवाले द नौना यावरख्रबा लाइतोंजम ब्रोजेंदा स्टेट यूनिट सेक्रेटरी ओइना थौपुहनख्रे रिसेप्शन थौरमदुगा मरीना RPI आथवाले की नेशनल जनरल सेक्रेटरी महेश्वर थौनाउजमना हाई लाकदोरिबा स्टेट असेंबली असिगी मांगोइनना पार्टी असिगी मपांगल नोमगी हेनगलगली ngasi oinam kendra gi oina loinana party asigi intending candidate oigadoriba laitonsam brojenda थाजबीब थंबीरकपा यामना थागतनिंगाइनी ngasi थौरमदुदा RPI आथवाले मणिपुर स्टेट यूनिट की वाइस प्रेसिडेंट मोंगजम पोइरई हनबा कैशामपाट RPI आथवाले इलेक्शन कमिटी की प्रेसिडेंट एल हरिदास यावना ओइनाम केंद्रदगी लाकपा लाइतोंजम ब्रोजेना महाकी सपोर्टर कया सुसरुक्याखी मणिपुर से पिखरब लेबाकनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से पिखरब मफम गातनी सेमगेना सेमदी कैसु नतब गातनी अदुबु सेमक्तबदगी थोइबा गातने रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया सिदी मनिंग द कना लेरे यूनियन मिनिस्टर श्री रामदास अथवाले न पूरा फैगाक फैरग मनिंग लेखरबनी सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट हाइबा डिपार्टमेंट से सोशल वेलफेयर मखादा दरिबनी विडो के पेंशन ओल्ड एज के पेंशन लाइनिब स्कीम्स मयामा सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट मखादा दरिबा गातने करिगुमा रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया अथवाले न ओइनाम कॉन्स्टिट्यूएंसी द माइ हेक पाको मतमदा लाइनिब स्कीम्स मयामना खंगबिदब स्कीम्स मयाम लेरमगनी फंगदबसु गोगायम लेरमगनी अदुगी फंगद्रिब स्कीम्स मयाम दो अखोय यूनियन मिनिस्टर न सेंटर फैगाक फैर लेरमनिना स्टेट ता MLA मा ओइनाम द रिप्रेजेंट तौरगा तमो ब्रोजेन लेगी मतमदा याम लाइना संबा यादोरिबने अदुना ओइनाम कॉन्स्टिट्यूएंसी से डेवलप ओइबदा मतम कैसु कुइना चंगरोय उरिपोक असेंबली कंस्टिट्यूएंसी असी इम्फाल मयोल द लेरबसु हिरम कयादा सेमगतपा मथौ तारी हाइना लाकदोरिबा तरानिथोय सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली मिखलदा BJP की इंटेंडिंग कैंडिडेट ओइरिबा KIS रघुमनी न फोंदोख्रे नागमपाल सिंजुबुंग लेरक्ता पांगथोखिबा महाकी इलेक्शन कैंपेन गा मरी लेनना इंपैक्ट न्यूज ता महाकना फोंदोरकपगी मतुंगिना मिखल असिदा महाकना इंटेंडिंग कैंडिडेट ओइना थोरक्लिबा असि उरिपोक AC दा हौगलक्लिबा महिरोइ सिंगी एजुकेशन सेक्टर दा अपग्रेड तौनिंगबा अमसुंग थबक फंगदबा नहारोल सिंगदा फाइनेंशियल सपोर्ट पीरगा प्राइवेट एंटरप्राइजेस सिंग लिंखलहनबगी पांदमदनी हाइना फोंदोरखी प्राइवेट एंटरप्राइजेस लिंखरहनबा
This is also a very important area of concern for the unemployed youths of this particular Kendra. Another one is the social welfare scheme ne piba koi old age pension si yam limited number ni government gi ni sanction tori si Kendra gi na adana koi na isana isorda tingbang biragadi masi praja miyam gi khare na khanjal lakanda hawana taba widow oiba isa isal mayama loinana old age oiba sahi umpu hen ba han mayam si ahamba saida me lising amagumba dekona ai isana sinjaraga old age pension piningi Moirang Kendragi Manung Chanalaiba polling station 27/1 Phubala da lakadoriba taranithoi suba assembly election da Moirang Kendrada BJP gi mirep oinaba sem sariba ex MLA M Prithvirajpur Saugatpagi rally ama pangthokpaga loinana booth level committee mifam pangthokre Thoramaduga mari leinana Phubala awang maning lekai da leiba Ayekpam Joy Chandra amadi Phubala awang mamang lekai da leiba oinam Kesorjet ki yumda BJP gi firal chikhalaba matung yum da changduna sticker naptuna yumbu singda report card sing khudsina ki yamuk hingam nama panchayat ama ai chapter latna tomda sarkar ka ma dol dilawi mathau dai aduga loina na apagi honorable chief minister amadi magi lei council of ministers singa azana MLA ga mari phanaba adugi da khatani koina lekai da hingam da ai gi panchayat da ai gi kendra da chapter thorangi development ki project me amla ka toli se adu lek taba taraga di koi hamu tadana mantri ga su yana da ba chief minister su yana da ba taraga di ko chapter thorangi lamjel da adu ki matik swathara kani Chalibata Sigi Tang Tarani Pandagi Kunmathoi Fauba Jammu Kashmir gi new indoor sports stadium amadi MA Stadium da pangthokiba Kuntarelak Suba National Thangta Championship 2021 da saruk yaduna gold medal lawrakrabi Kumbi Kendragi Manung Chanalaiba Torbung Bazar Mamang Laikai dagi Angom Ibungo amadi A Ibem Chagi Machanupi Puinabati Angombu Okpagi Thoram amangasi pangthokre Torbung United Club TUC na sinduna Torbung Community Hall da pangthokpa okpagi thoramaduda Torbung GP ki Pradhan CI Sanahanbi Upar Pradhan L Ibohal Maitei Ward Member Hidam Ibomcha amadi Thoiba Thangtagi Oja K Thoibi gold medalist Puinabati Angom amadi mahaki apokpina thoramapu oina sarukya kibaga loinana laikai amadi club ki thomi kya su sarukya ki Kuntaret Suba National Thangta Championship 2021 adu Jammu Kashmir Thangta Association Sinduna Jammu Kashmir State Sports Council amadi Jammu Kashmir Thangta Federation of India na sponsor tawduna pangthokiba aduda Puinabati Angomna humpu wet category da India gi tongan ba state taruki sanaroi singa lamba taunaraba matung gold medal adu phangbududa Manipur gi mingchat purakhibani मी तरु थोक्चरे अदु छत्तीसगढ़ देगी ने जम्मू कश्मीर देगी ने अदुगा मध्य प्रदेश ने अदगी हरियाणा मोय थोले आई गा थारगा मी तरु थोले मी तरु तो फुर मतुंग दai गोल लौगी बने मध्य प्रदेश की मी दुदि याम वांगे माय सगन द लेनी आइजे गवर्नमेंट ना थांगता से फजना यिंगबीदबगी टाइप तो तवे अदुगा जेके गिदी असुकी मति यंगसेनबी मखोय फैसिलिटी यामपी फैसिलिटी सिंग तो कोई मणिपुर गिदा सु खरा पियानिंगे मणिपुर सरकार ना खरा यंगसेनबीदबगी टाइप तो तवे दो यंगसेनिंगबगी इथिनमा हाइनिंग अरबता बुलेटिन से हेडलाइन समनम याम थमचरी कुमजा इंग्लिशिंग अनि तरा तरिक के असेंबली मिथल द एनपीपी की टिकट माई पागलक्तुना यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स की मिनिस्टर ओइबा लेटपाउ हाउकी बीजेपी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली द पांगथोक थोरम अमदा बीजेपी द याउख्रे Nasi ayuk pung marirom tarako matamda Imphal East District ki Telipati ki Kalamal Godown ki gate ta mapanggal kalaba ID mapokhai the tuduk aduda asok apan amata yahogde amasuk India da hauki bapung kunmarida COVID ki positive case tesing mapan ki mathak hingalaki miyoi lesing teret ki mathak phagalakna recovery rate 4.9% ni